Kia ora mai rā e haere ake nei i te karere. Kua mate tētahi o ngā mātanga reo nō roto mai o Ngā Rauru Kītahi a Te Ika Mate Whero Rauru Broughton. Nā i Rotorua te Minita Take Rawa a Shane Jones ki te hui ā-tau mō te maina me te rawa ki ngā whenua o Te Moananui me Āhia. Ā, e kātata mai ana te wā hao inanga, Heoi, tērā ētahi tino wāhi hao kua rāhuitia ki roto o Waitaha. Nā whai anō, e tuki ana ngā kamupene hao me te mana whenua a Ngāi Tūāhuriri. E ngā uri o te heru titi raukura mōkori anō te mihi. Kua mate tētahi o ngā mātanga reo nō roto mai o Ngā Rauru Kītahi a Te Ika Matewhero Rauru Broughton. I oti i a ia tōna katoa ki te whakarauora i te reo Māori, waihoki he pou nō roto mai i te ao reo irirangi Māori, tōna atamira whakaora anō i te reo e hau ai tōna rongo ki te motu whānui. Arā ki te reo irirangi o Te Upoko o Te Ika, ā, nō ngā tau tata nei ki te korimako o Taranaki. Kua wahangū te reo i te pae, kua mahue mai ko ngā tapuwae, ko ngā kupu me ngā kura huna hei taonga mā ngā uri whakaheke. Ko ngā whakaritenga whakamutunga, hei te Paraire ka takoto a Rauru ki Pākaraka marae tae noa ki te Hanarei. Hei muri tonu iho ka nehu a ia ki te urupā i Pākaraka. Hoki rawa mai ia i Rotorua te Minita Take Rawa a Shane Jones ki te hui ā-tau mō te maina me te rawa ki ngā whenua o Te Moananui me Āhia. I reira hui tahi ai ia ki ngā kaitautoko ā-pūtea mō te rāngai, ki te kauhau i tā te kāwanatanga aro ki te rāngai. Ko tētahi o ngā kaupapa nui, ko te kauhau anō i te anamata o ngā whakaaetanga hohoro, ā, e kaha mātakina ana tā te kāwanatanga mahi e te rāngai. The fast track has worked, but I take on board that there are some areas that it can be further improved. Perhaps it should have been known as the one-stop shop. He rama kākāriki e kōkiri whakamua ai te rāngai maina me te keri i ngā rawa me ngā rauemi o te motu. Ko Te Arawa tētahi iwi e mōhio ana me pēhea rānei te whakamahi i ngā huatau o te whenua, ahakoa te waiariki, ahakoa ngā whanariki, ahakoa te mahi ngāwhā, huri, huri ai hei mahi hiko. Nā reira, ko taku inoi tēnei ki te rangatahi, kaua rawa atu e, e waiho i ngā whakaaro kia whāiti anake. Kei mua te Minita Take Rauemi, a Shane Jones, i te aroaro o te huihuinga maina ki Rotorua i te rā nei. According to the Green Party, coal is not a mineral. I stood up in Parliament and said, I enjoyed putting coal on that list. They yelled and screamed, and then I said, and on the seventh day the Lord rested. E mōhio nōku ko te nuinga o ngā kaumātua me ngā upoko o ngā iwi e rangirua ana ngā whakaaro mō ngā kaupapa maina. Engari māku mea atu ki a tātou, Pūruru ana te tatau ā tātou tamariki kei rāwāhi e haukerikeri ana i te waro me te koura ki Poihākena. Kua whakanuia e te Minita a Shane Jones te āhuatanga ōhanga e akiaki ana i tēnei kaupapa. E tohu ana ki te heke tonu o ngā whānau e rapu huarahi ana ki tāwāhi. Two very controversial portfolios, fisheries which um, is actually even more of a headache than you people, um, and yourselves. But I feel that because we passed the fast track, and it does um, haunt me that you've spent so much money, those of you going through the fast track, but you have said to me, for, because of the scale of your projects, in some cases that's the name of the game, but I do think we need to trim them back. E hia noa atu te, te paiheneti o ā mātou whānau i papahoro atu ki Poi, ki a haunga anō ki Poihākena, ki mea ki, ki Ākarana. Nā, nō roto i ngā tau 40 pea, ki muri tata nei ka ngaro ki rāwāhi. Ā, i tino mārama tana whakatūpato. Ki te kore e aro nui ki te ahumahi o te kāinga ki te hanga mahi, mā ngā rāwaho kē tērā kōwhao e whakakī. Ki te kore, apōpō kua muia tātou e ngā manene, e kore au e aka ai kia pērā. A megaphone like Matua Jones can't do it alone. Now, I look forward to being your champion um, towards the end of the year again, but whoever it is, hold those people to a bloody high. level of responsibility. Wheoi, kei te haere tonu te tautohetohe i waenga i te whakawhanaketanga me te kaitiakitanga. Maioha Pānapa, māu kaha! Matua Shane Jones, te mīti kōhua a Inārangi tata nei. Nā i a tātou e kōrero kai ana, e kātata mai ana te wā hao inanga, heoi, tērā ētahi tino wāhi hao kua rāhuitia ki roto o Waitaha. Nā whai anō e tuki ana ngā kamupene hao me te mana whenua a Ngāi Tūahuriri. Hei tā Te Papa Atawhai, kua pērā rawa te kino, kua mate ngā kaimahi ki te tautiaki i ngā kōawaawa. Kua tata mai te wā hī inanga, engari kua roa nei te wā e pupū ake ana ngā raruraru ki te awa o Waimakariri, ana, kua hōhā mana whenua. Whitebaiting is part of a, a bigger value set we know as mahinga kai. It really is the heart and soul of who we are as Ngāi Tahu. This is one of our probably most popular rivers um, in this part of the world. Uh, this gets really busy. Um, there'll be people spaced every 20 metres down both sides of the river here, um, and uh, competition for the sites is pretty, pretty intense. Kua whakatakotohia e te hapū o Ngāi Tūāhuriri he rāhui ki runga i tā rātou wāhi inanga tuku iho, whai muri mai i ngā mahi tūkino ki ō rātou kaumātua ki ngā tahataha o te awa. It turns into physical abuse down here and it's turned violent and people have over these last five years, almost every year, ended up in hospital. Kua tae rawa te wā kia mau ngā kaitiaki o Te Papa Atawhai i ngā kōti ārai wero. He tohu tēnei mō te kaha tūkino kua pupū ake ki tēnei awa. It's fishing activity so people have access to knives and that kind of thing. We did have an incident last year where we had to call the police um, for support and we do a lot of joint police dock patrols. Nā te korenga o tētahi here ture rānei mō ngā rahinga inanga ka mau, E ai ki ngā kōrero, kei te kohi ētahi kaihī i ngā inanga e eke ana tōna wāriu ki te 90,000 tāra. Yeah, well the peculiar thing about whitebait is there's no bag limit on it, no licence to fish it, unlike other species, so yeah, you know, it'll, people have a bit of a free range out there to go and catch as much as they can. Ko te rāhui he wero kua whakatakotohia ki te one, hei tiaki i te tangata, i ngā tikanga Māori, tiaki i tēnei awa e pupuri nei i ngā kōrero tuku iho o te hapū o Ngāi Tūāhuriri. Mārena Mane, Te Karere. Nā, hei whakatewhatewha ake i ngā take o te wā, kua hono mai te Minita Whakawhanake Māori a Tama Potaka mai i Pāremata, ā, kei te kaimau i te patu parāoa a te kāwanatana kei te mihi rā. E mihi ana ki a koe e taku kai pakirehua nui o te rangi. Tēnā koe, tēnā tāua. Nā, i mua i tā tāua huri ki ngā take tōrangapū, kua rongo rā tātou kua mate te raukura o Taranaki Mounga a Rauru Broughton, homai rā o mōhioranga mōna. Ka mihi aroha hoki ki tōku ake a Rauru, he mātanga mō te reo Māori, he mātanga hoki mō te whakakatakata i te hunga tangata i ōna pukenga nui, ā, ka aroha ki a ia me tō, tō, tōna whānau. Āe. Nā, huri rawa ake ki ngā take tōrangapū o te wā, kua puta i a koutou te kāwanatanga te kōrero he neke atu i te 800 ngā whare pāpori ka whakatūngia e koutou, ā, 151 o ērā whare ka whakatūngia ki te hiku o te ika. E te Minita, ka hia nei ngā whānau Māori ka whai hua i tēnei, ka mutu, ā hea whakawhiwhia ki a rātou ngā kī ki ēnei whare? Kāore anō kia tau, ā, mā wai hoki e whakakīkī ērā momo whare, engari kua whakarārangihia ngā kamupene Māori nei, ā, ngā iwi me ngā tarati Māori nei, pērā i a Te Pouahi, i Te Rūnanga o Whāingaroa, tae atu ki ngā iwi o, o Muriwhenua, tae atu ki a Ngāti Hine hoki ēnei whare e hangā. Nā reira, ko te tūmanako, ā, ka tūturu hoki ngā mahi hangā whare a ngā tau e rua ka tau nei, ā, ko te nuinga hoki o ngā whānau ka uru atu, kāore e kore he Māori. Āe, āe, ā, he kaupapa nui, ka mutu he take nui, ā, ki a tāua, arā, te whai whare. Nā, kia kōrero tāua mō te kaupapa Te Here ā Nuku, arā, ka whakahokia te 3,000 heketea whenua e te Karauna. He whenua kua neke atu i te 180 tau e puritia hētia ana. Ki ō whakaaro he aha ngā akoranga ki te Karauna mō ōna herenga ki a tāua te Māori o nāianei, ka mutu i te kāwanatanga e arohaehae nei i te pānga o te Tiriti o Waitangi ki ngā ture o te wā? E hoa, kua kite i ēnei 30 tau ka pahuru ake nei, ko tā te mahi a te Rōpū Nāhinara me tō mātou kāwanatanga, ko te whakatau i ngā kerēme ahakoa he kerēme tiriti nei, pērā i te kerēme e mahue ana i a Ngāpuhi i tēnei wā, he kerēme mō te whenua rānei, arā, koinei hoki tētehi kerēme mō te whenua, ka haere ki roto i ngā kōti, ā, ka tau te whakataunga i waenganui i a mātou ko te Kāpenata me te Kāwanatanga. Ehara i te kerēme tiriti nei, engari kerēme nō te whenua. Nā reira, e mihi ana ki ērā momo mahi me te mōhio hoki, kāore i mahue te taitara pupuru ahi kā nei i ngā uri a ngā kaipupuri whenua nō tērā rautau. Ko tā te mahi a te Kārauna i te wiki ka pahure ake nei, ko te whakahuri i te taitara mai i te Karauna ki ngā kaitaratī o te Here-ā-nuku. Nā reira, e tino harikoa ana te ngākau ki te mahi ngātahi me te whaea o te whare i tērā wā, ko Judith Collins, te rōia matua, tae atu ki a Rore Stafford mā me tana pā harakeke nā rātou hoki i tōtō mai i te mana whenua, i te mana tupuna o ōna mātua tupuna. Mm, nā, i a tāua e kōrero ana mō te Tiriti, ka mutu, ā, he mātanga Tiriti koe. Ō hoa kakari a act, e hiahia ana rātou ki te aukati atu i tā te tikanga whakaawe i te kōti me ngā pānga o te Tiriti ki te ture. I te mea ko koe te Minita mō ngā take a te Karauna me te Māori, ka ka tautoko koe i tā rātou e whai nei? E hoa, ko tā te mahi a Rewi mā, ā, kei a rātou hoki tō rātou kāhui tautoko. Kāore au i te whakapono ki tēnei whakaaro ōna, engari kei a ia, kei tōna kāhui tautoko hoki ō rātou ake whakapono. Ko tāku e mea ana i tēnei wā, ko tā te mahi a te ture, te āta whakaute, te āta tirotiro hoki ki ngā tikanga i waenganui i ō tātou mātua tupuna heke iho, heke iho ki a tāua, me te mōhio hoki ki taku tauākī tuatahi, e tautoko ana au i te whakahaeretanga o te tikanga hei momo ture i roto i te turu Aotearoa, engari me potouri hoki te haere, me haumaru hoki te haere, kia kaua e riro ma te kōti hoki e raweke i ēnei tikanga. Mm, mm. Kaupapa nui hoki tēnā ki a tāua te Māori, ā, ka mutu e kitea ana, ā, kua tōtara wāhi rua te whenua i tēnā o ngā kaupapa. Heoi, ko te Māori, ko koe te Māori teitei rawa kei te rarangi o Nāhinara, arā te nama 11. Ka mutu kāore tonu he Māori kei ngā tūranga 10 o runga. E rua noiho kōrua kei ngā tūranga 20. Āe rānei e te Minita, he takahi tēnā i te mana o te Māori? E hoa, ki a au nei, he tokomaha kē atu ngā Māori i roto i ngā rārangi 20 nei, i te nama rua nei, tokorua nei. Engari, ka riro anō tō rangahau ki tō ake piki amokura, kei a au hoki iti atu māramatanga ki te tokomaha o ngā Māori i roto i te rārangi 20 nei o Nāhinara. Engari, ko tā te mahi a te 11, Ā, ko te whai hoki i te poraka pango a Jonah Lomu e hoa, ā, me te whakatūturu hoki i te kaitā o te tangata Māori ki roto i te Kāpenata. Nā reira, ko tāku e mea ana i tēnei wā, ahakoa te nama, ko te whāinga matua, ko te whakatūturu hoki, ā, ko te whakatūāpapa hoki i tō tātou Tiriti me ō tātou whāinga matua, ā, te ōrititanga, te kāwanatanga, te ūkaipotanga, ko te kotahitanga. E Jonah e, oh, mō taku hē, e tama e, te whītiki o te kī, te whakaniko i te kupu, ko koe tonu tēnā, ka, kua mutu ake ngā pātai i konei. Mihi ana i tō whakawātea mai i a koe ki te korero mai ki a mātou o Te Karere i tēnei rā, tēnā koe. Tēnā koe e te waraunga. Tama Pōtaka me ngā kōrero o te wā. Nā muri ake i ngā whakatairanga e hoa ma, he whakarite te pōhiri a i te motu ki ngā whakataetae manu kōrero ka tū ki roto ki Te Tai Tokerau. Hoki mai anō. Ko te mahi wero me te mau taiaha ki te papa tētahi o ngā mahi nui ki te papa tākaro o Linvart ki Kaikohe i tēnei marama. Ko tōna take he whakarite ki te pōhiri i te motu ki ngā whakataetae manu kōrero ka tū ki roto o Te Tai Tokerau. Anei te pūrongo a Harata Brown. Koinei ngā mema o te hapori e anga nui nei ki te pōhiri atu ki te motu. Nō reira, āe, e whakangungua ana rātou, pēnei anō i ngā whakangungu toa i te wā i a, i a Hongi mā, i a, i a Hone Heke o konei katoa, nā, ko Papa Hawaiki tēnei. Ā, ko te hiahia nui kia tū tika ai te whare tapu o Ngāpuhi. Ā, tēnei he tīmataranga pea, ā, kia ū mai katoa ko ngā whare tūtaua ki te wāhi kotahi, ā, huri i Te Tai Tokerau, otirā, ko ngā uri ka whakahokia mai ki te kāinga nei, otirā ki runga ki tēnei whenua o tātou. Ko Papa Hawaiki e karanga atu ana ki ngā uri kia tae mai, kia tautoko i tēnei kaupapa nui. Koinei te wāhi whakangungu mā ngā mātua me ngā pakeke. Tōmua i te whakatōpū mai ngā ākonga me ngā kura o Te Tai Tokerau whānui. Otirā ko ngā toa hoki e noho nei ki tēnei tāone nui o Te Kaikohekohe. Nō reira, ko ngā toki me kī rā o tēnei mahi ko te mau rākau, ā, ko tērā mahi nunui o tātou kia whakaeke mai, kia pōhiri atu tātou ki ngā manuhiri katoa. Me te mōhio koinei te manawa o Ngāpuhi, ā, ka whakaeke mai ngā hau e whā ki roto pū i te pū o te wheke. Ko te kaiwhakahonohono, te kaiwhakakotahi i a Ngāpuhi ko Rāhiri. Nō reira, e tika ana hoki kia whakatūria tēnei mahi ki konei, koia tēnei ko te pū o te wheke, nā, ko ngā tai e rua, te taitama wahine me te taitama tāne kua whakakotahi mai ki runga o Papahoaiki, me te whāinga o tēnā o tēnā, ā, me kī pēnei he kotahi te whāinga. Nā, ka kī ake au i konā, ko Puhikaeriki, Puhimanariki, Puhitanuwharau. Kia kotahi, ko Ngāpuhi tēnā. Hei te wiki nei tōpū ai ngā kura kia whakariterite mō te hui nui ka tū hei te 22 o Hēpetema. Hārata Brown, Te Karere. Nā, kia kounga ake, koirā te whakatauākī nui i whakarērea ake e te rangapū tuarua o te Tohu Paerua o Te Reo Kairangi. Rātou kua whakapōtaetia e Te Wānanga o Aotearoa i ngā rangi tata nei. Neke atu i te 40 ngā pia a i manawa ū kia eke ki te tihi o angitu. E tohu ana i tētahi taumata nui i tā rātou whai i te huarahi o reo Māori i ngā tau e rua kua pahure ake nei. Anei te pūrongo a Aukaha. E whakarite ana ēnei tauira o te Tohu Paerua o Te Reo Kairangi mō tā rāua whakapōtaetanga. Kei te pai te kāmera nei? E pai nei te āhua? E rere ana ngā, me kī, ngā pūrerehua o te puku, me pēhea e kore ai, kua roa ngā, te hīkoitanga i roto i ngā tau e rua kia tae ki tēnei pito e mana ai te, te puta o te ihu. Kua eke a Te Kanapu Anasta o Ngāti Tūwharetoa me Mātaatua ki te tihi o angitu. Hei tāna he nui ngā akoranga o roto mō te tohu nei. Ko Donny Te Kanapu Anasto. He nui ngā akoranga. Ko tētahi wāhanga nui ko te ako anō, Ko wai koe? He pēhea tō pupuri i a koe i roto i te mura o te ahi? He ako hoki, he aha ngā puare kai roto i wō mōhiotanga mō tēnei āhuatanga o te reo? Tino pai, kua tino hikaka ki te kite i ngā hoa i roto i ēnei tau e rua, ā, ki te puta te ihu i tēnei kaupapa. Yeah, kua tino waimarie mātou ki te whai wāhi atu ki tēnei kaupapa. Kua puta hoki te ihu Ariana Te Ngahue o Ngāti Porou. E ai ki a ia ko ngā āhuatanga o te raupapa rerenga kōrero me te wetereo ētehi o ngā kurahuna o te tohu paerua nei. He nui ngā akoranga o tēnei kaupapa. Ko tētahi o ngā aronga matua ko te wetereo, nā reira i āta ruku mātou ki. ngā āhuatanga o te reo me ngā whakatakotoranga rerenga, ērā momo āhuatanga katoa i tino, ā, i āta whakamāramahia aua āhuatanga katoa. E koa ana te ngākau kua tae mai ki tēnei rā, ā, he nui hoki ngā piki me ngā heke i whakararuraru i te āhua ki tēnei rangi engari, ā, kua, kua puta ngā ihu i tēnei rā, nō reira, me kī, kua, kua tau te ngākau, kua, kua koa te ngākau. He wā tōna te āhua nei ka tukuna ngā, ngā tikanga kia takahia. Nā te āhua o te wā, pea. Nā te kūare kē rānei, pea. Engari ko te kōrero, ko te reo me ngā tikanga. E rua tau te roa o te tohu paerua nei, ā, he tekau ngā wānanga i te tau ka whakaakona e Tā Timoti Karetu rātou ko Pānia Papa me Leon Blake. Ko tā mātou, ko Pānia ko Tīmoti e whai nei, kia puta mai i ngā tauira te reo, te, ngā momo nuka reo, ā, e whānui ake ai te rere o te reo, e teitei ake ai te rere o te reo, e hōhonu ake ai te ruku, ā, i tēnei mea i te reo. Ka ū tonu ahau ki te mahi rōia i tēnei wā engari, ā, ko te tūmanako ka āta whakarite i ētahi anō huarahi ki te whakapuaki, ki te tuari pea i ngā pūkenga kua tākohatia mai i tēnei kaupapa. Ko tēnei momo wānanga, ko te pūhanga ititanga o te reo, ko te wairua uhupohotanga o te reo, ki te whakaaro rā tātou ki taua tipua ki a Einstein, me wana tātai i runga i te, i te papa tuhituhi rā, he pērā katoa te āhuatanga o tēnei reo. Ka manawa tū kawikawi, he ngākau titi kaha ki te reo Māori e. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Macy Kuki, māu kaha. Nā, anei tētahi o te kāhui a Nukaka e mihi atu nei ki ngā pou o te whare a Pānia Papa rāua ko Leon Blake, kei wareware hoki te tohunga o te reo Māori a Tā Tīmoti. Nā taihoa e haere hoki mai ā muri ake i ngā pānui hokohoko. Nā, koinā tātou kohinga kōrero o te wā, mai e, tuku.